En plezir pou avek ou pou nou bilten spor. Bonswar. Bann size nasyonal pou konmanse. Nou demar avek basketball. Lekip Premium Cobra i bouz dan semifinal play-off pou bann zonm dezyenm divizyon. Yer sa lekip i fer viktwar par 10 pwen lekar lo zenn lekip Array Hoopers, lo skor 62 lo 52. Hoopers pa ti fer lavi fasil pou Cobras, me sa lekip ti servi byen zot leksperyans e fer lesansyel dan sa dernyen 20 minit zwe pou fer sa viktwar. Dan sa match, lekip Premium Cobras ti antre favori pou fer viktwar lo zenn lekip Array Hoopers. Match ti balanse kot toulede lekip ti pe fer konte basket pou kit pwen pres. Volser fer en pwen konte la pou Cobras, Hoopers ki en lekip ki konpri bann zenn zwer avek bokou talan i reponn ler ki Adrian Fremino i fer konte lo sa aksyon. Bruce Athanasius i fer konte en 3 pwen pou kit skor touzour pres. Tony Barbe fer byen, i skor pou Cobras. La sa premye kar, toulede lekip ti kapab fini devan lo pwen, me se Cobras ki met 2 pwen an plis pou fini sa premye kar devan lo skor 16 lo 14. Dezyenm kar ti reste sere menm ant le de lekip, menm si Cobras ti devan lo pwen, me lekar pa ti gran. Bruce i fer zoli blok lo Volser, Hoopers i mont lo latak, e se Bruce menm ki fini sa zwe avek en basket. Menm si Cobras ti annan sa lavantaz leksperyans, me sa pa ti pe fer sa lekip an blan per, kot la zot annan bann bon shooter ladan, sirtou kot 3 pwen i konsernen. Zis parey la, Bruce i fer konte, me Juan Coley i reponn pou Cobras. Darrell Bresson osi i montre ki kapab fer konte deryer laliny 3 pwen e i redwir lavans Cobras par zis 1 pwen. Hoopers ti ale pou met 15 pwen dan sa kar e Cobras ti met 12, e la sa zenn lekip ti devan lo skor pou sa premye 20 minit zwe, lo skor 29 lo 28. Nahil Banan i fer son lekip byen demar sa trwazyenm kar avek sa 3 pwen. Coley i fer byen, i aranze pou Volser ki fer konte. Sa kar ti reste enn balanse ant le de lekip, kot tanzantan enn ti pran lavans, parey 33 lo 32 pou Cobras e 37 lo 35 pou Hoopers. Me sa lekip an ble ti pe servi byen zot leksperyans dan sa kar kont sa zenn lekip, kot lo finisyon, zot ti ouver lekar skor e zot ti kapab met 26 pwen dan sa enn kar, zot Hoopers dan sa 10 minit zwe, zot ti met 17 pwen, ki fer skor alafen trwazyenm kar ti 54-46 dan faver Cobras. Katriyenm kar, nou ti pe ekspekte en kar pli entans ant le de lekip, me sa pa ti leka, kot nivo dan fason zwe toulede lekip ti'n desann konpletman. Array Hoopers ti pe fer konte zis pou kit pwen pli pres ki zot ti kapab, me zot pa ti pe fer Cobras per, ki li ti plito zis reste organize, fer marse zot zwe e anpes zot oponan zwenn zot lo skor. Basket dan sa kar ti limite, Cobras ti met 8 pwen, Array Hoopers ti met 6, ki fer se Premium Cobras ki ranport sa match play-off, lo skor 62 lo 52. Nou performans ozordi i pa alaoter sa Cobra ki nou kapab zwe. Me selman nou zwenn en lekip zenn talante e nou ankouraz zot. Nou parey nou vini, nou have fun. Apre leksperyans i zwe kont en lekip zenn ase talante, be wi. E la zot bouz dan semifinal, what next pou Cobras? Nou se, parey nou dir, nou deor, nou se gannyen, nou lanvi gannyen, i reste la. Nou desann, nou have fun, and apre nou live with the result. Mon mazin in zwe, mon mazin in reste konsantre, parey nou war skor i selman par 10 pwen. So sa i montre mon mazin in debrouye, nou ankor pe kontinyen reste aktif dan lantrennman. E sa rezilta, ler ou reste aktif, i ganny arive. E la zot annan en lot match pool la, en pti pe lapros la. Well, match pool, menm lentansite. Konnen nou pe zwe ek MBU Boys, so zot en tim ki pou donn nou ase rezistans. Nou ava reste konsantre, ki nou ava fer en bon performans. Progranm demen pour Federasyon Basketball, i match ant Saint Louis Saints kont PTL Thunder. Sa match pou zwe 5 er kar lo Gymnase Victoria e i en match zonm dezyenm divizyon. Federasyon Judo Sesel in konplet avek sikse son grading premye dan sentir nwar e donn bann judoka lokal loportinite pour pran en pa enportan an avan dan devlopman sa spor. Sis kandida sorti Mahé ek Praslin ti partisip dan sa sesyon grading ki ti ganny fer anba en progranm aprouve par Federasyon Judo Enternasyonal ki ti konmans Vandredi e termin Dimans. Legzamen ti fer kot dojo Roche Caiman anba sipervizyon serten bann senior ki pe tenir sentir nwar. Pour sa sis kandida, sa parkour anver ganny zot sentir nwar premye dan ti bezwen preparasyon, disiplin ek komitman. Federasyon Judo Sesel ti organiz plizyer sesyon pratik avan sa legzamen, avek bann kandida sorti Mahé ek Praslin ki ti'n vin ansanm pour rafin zot teknik. Bann sesyon preparasyon ti fer Vandredi ek Sanmdi, avan ki zot ti fer fas avek legzamen prensipal pour premye dan sentir nwar Dimans granmaten. Sa sesyon grading i enn enportan lo kalandriye Federasyon Judo Sesel, an vi ki ganny en premye dan i reprezant en pa enportan dan devlopman en judoka. I non selman demontre lafors fizik oubyen sa abilite pour egzekit bann teknik, me bann kandida i osi ekspekte kapab demontre bann konesans teknik, kontrol, disiplin ek en bon konprenezon bann prensip judo. In en wikenn vreman sarze, in en wikenn kot manrmay in bezwen pas lo tou sa teknik ki annan dan judo e menm kata judo li menm. Ou pou vwar osi la i annan manrmay ki'n deza partisip dan grading sentir nwar oparavan, me zot in fail. Ozordi en zour ki zot in vin refer sa sentir nwar e nou war pour dir ozordi zot in pas. Mon krwar tou bann manrmay ki'n fer zot grading ozordi, zot in fer vreman byen. Nou pou war zot in vreman amelyore from Vandredi ziska ozordi. E nou war pour dir ozordi sa moman konsantrasyon, menm si i annan dimoun deor, i annan en lodyans, i pa parey ler nou ti pe zwe, me selman ou war pour dir zot in konsantre e zot in aplik sa ki nou'n montre pour zot kapab pas zot sentir ozordi. Grading ti deroul anba sipervizyon bann judoka Seselwa sentir nwar eksperyanse, sa i Nadijan ek Frankie Jacqueline, ki toulede zot pe tenir katriyenm dan, ansanm avek Calix César, Christian Philoe, Mariannette Vidot ek Terry Mote, ki zot, zot pe tenir trwazyenm dan. Zot rol sete pour evalye sa bann kandida e asire ki legzamen i fer dapre bann standar ki demande. Pour sa bann kandida, sa sesyon grading ti osi en loportinite pour demontre progre ki zot in fer pandan zot parkour dan judo. Sesyon pratik ti teste zot abilite pour perform bann teknik ki demande avek presizyon ek kontrol, anmenmtan montre sa disiplin ki ekspekte avek en sentir nwar. Bon, mon vreman fyer, me pour mon ganny mon sentir nwar i pa ti vreman fasil. E si mon'n reisi gannyen, savedir mon travay dir, e mon met tou mon zefor dan ki mon'n fer. Yeah. I pa mon premye fwa fer, i mon dezyenm fwa. Mon premye fwa osi, mon pa'n reisi make it. La i mon dezyenm fwa ki mon fer, mon fyer. Mon menm konmsi konman mon'n arive. Pa'n fasil, parey mon dir, training li menm, preparasyon konmsi. Selman, mon'n arive fer li. Sa sesyon grading in osi souliny devlopman kontinyel judo ki'n al pli lwen ki Mahé, ki zil prensipal. Federasyon Judo in dir ki bann tel linisyativ i enportan pour kree en platform pour bann atlet progrese atraver diferan nivo dan sa spor e evantyelman kontribye dan devlopman fitir zenerasyon judoka. Apre plizyer mwan ek lannen lantrennman, sa bann kandida in finalman vwar rezilta zot sakrifis ek devosyon. Ladan sa sis zot, senk in pas avek plis ki 90% pwen, avek Jamison Dick ki'n sorti meyer avek 98%, swivi par Alexander Kilendo avek 96.5, Wenester 96, Paris Loze 95.5 ek Richard Meriton ki li in ganny 93%. Par kont, en judoka pa'n reisi pas pour ganny son sentir nwar premye dan, me toudmenm i ankor annan sans pour repete dan en prosen sesyon grading. Pour bann ki'n konplet sa sesyon grading avek sikse, ganny zot sentir nwar premye dan i mark komansman en lot sapit dan zot parkour judo. Sa lakonplisman i vin avek bokou plis responsabilite, lefet ki bann sentir nwar i ekspekte non selman kontinyen devlop zot prop skills, me osi vin sa legzanp pour bann judoka pli zenn e kontribye anver devlopman sa spor. Santi mwan vreman fyer, mon byen kontan mon'n arive, i pa ti fasil, me selman mon ganny lankourazman from mon coach, family, mon reisi fer li. Vi ki mon ti fer mon premye dese avan, mon pa ti make it, be la mon vin ek plis determinasyon pour mon make it pour sa dezyenm round ki'n fer la. Federasyon Judo Sesel i dir ki sa sesyon grading i demontre komitman son bann atlet ek zofisye pour mentenir standar, anmenmtan devlop judo isi Sesel. La ki sa bann judoka i pran en lot pa dan zot karyer, sa federasyon i swete ki sa lakonplisman ava enspir plis zenn atlet pour swazir judo konman en spor e travay pour ariv menm nivo. Pour sa bann judoka, premye dan pa lafen en parkour, me plito konmansman en nouvo sapit, enn ki vin avek plis responsabilite, kontinyen aprann ek loportinite pour ede form lavenir judo isi Sesel. E nou dir felisitasyon sa bann judoka sentir nwar. I annan de match foutbol ki'n ganny zwe ozordi dan Championship. Victoria City avek West Boys i kit lo draw 1 lo 1, e lot match ki'n zwe Stade Populaire, Rangers i perdi 1 lo 0 kont Soccer Plus. Demen osi, i annan de match lo progranm, lo Stade Linite, match Championship ant Saint Michel e Bosco. Sa match pou konmanse 6h30 diswar. Lot match ki pou konmanse menm ler i match League One, an aksyon Mont Buxton e Glacis. Sa match pou zwe lo Stade Populaire. E avek sa nou bilten i terminen. Zwenn nou lekip ankor demen pour plis rapor dan spor.